свидетельствует девятизначный код, напечатанный на вашем билете. Сейчас продано более 72 тысяч билетов. Я, дұрыс айтасын жопан, әрбір сатылып алынған билет жеңімпаз болуы мүмкін. Бүгінгі ойнатылатын сыйлықтардың әділдігін бақылайтын тираж комиссиялармен таныстыруға рұқсат етіңіздер. Алматы қаласы мәдениет және архив басқармасы мерекелік шаралар, фестивальдер және концерттік бағдарламалар ұйымдастыру бөлімінің бас маманы Сұлужан Ахметкалиева. Универсиада дирекциясы мәдени бұқаралық шаралар департаментінің бас маманы Эльмира Төлеутаева. Универсиада дирекциясы маркетинг және лицензиялық тауарлар департаментінің маманы Айсана Жумаділова. Мы начинаем наш розыгрыш. Сегодня нас ждут удивительные призы. Арнат расскажет нам, какие. Бүгін біз кір жуғыш машиналар, шаң сорғыштар және смартфондар мен электронды кітаптарды ойнататын боламыз. Егер осындай құнды сыйлықтарды жеңіп алғыңыз келсе, сіздер Республика сарайы, Балошалап атындағы спорт сарайы және Розбакиев көшесінде орналасқан мега ойын-сауық орталығындағы универсиаданың ресми кассаларынан билет сатып алуға мүмкіндігіңіз бар. Мы начинаем наш розыгрыш. Помогать нам будет Владислав, наш ассистент. Ендеше. Начинаем наш розыгрыш, закладываем наши 10 цифр, мешочек. Алғашқы сыйлық пакет бук 6, яғни бұл электронды кітабын ойнататын боламыз. Цифры перемешаны и достаем первый шар. Единица. Бірінші сан 1. Айта кету керек, бір санмен басталатын билеттер саны бүгінгі таңға дейін сатылған 10244 екен. Так, продолжаем. Следующая цифра – 2. Екі саны түсті. Я, 1, 2 деп басталатын билеттер саны бүгінгі таңға дейін сатылған 4490 билет екен. Жалғастырайық. Так, следующая цифра – единица. 1. Я, 1, 2, 1 деп басталатын билеттер саны 739 екен. Цифра 8. 8 саны. 97 билет жеңімпаз атануға үміткер. 97 есть билетов с такой комбинацией цифр. Еще раз цифра 2. 2 саны түсті. 10 билетте мүмкіндік бар. Хорошая цифра, которая принесет кому-то удачу. Цифра 3. 3 саны. Я жеңімпаз анықталды. Құрметті көрермендер, естеріңізге сала кетеміз. Билеттер саны бүгінге дейін 72 мыңнан асып жығылады сатылып кеткен, сондықтан жеңімпаз 6 саннан кейін анықталды. Оның билет нөмірі 1, 2, 1, 8, 2, 3, 7, 1, 0. Выигрышная комбинация 1, 2, 1, 8, 2, 3, 7, 1, 0. Поздравляем! Құттықтаймыз! Екінші болып ойнатылатын сыйлық доктор веб антивирустық бағдарламасын ойнататын боламыз. Ендеше Шолпан бірінші санды алып шығарды. Цифра 7. 7 саны. 7 санымен басталатын билеттер саны 1988. Так, укладываем шарик назад. Екінші сан. 6. 6. 7-6 деп басталатын бүгінгі таңға дейін сатылған билеттер саны 286 екен, кешіріңіздер. 286 комбинаций таких есть. Так, цифра 5. 5 саны. 93 билет жеңімпаз атануға мүмкіндігі бар. Еще следующая цифра. Цифра 6. 6 саны түсті. Я, 7-6, 5-6 деп басталатын билеттер саны 10 екен. 10 билеттің мүмкіндігі бар. Доктор веб антивирустық бағдарламасын жеңіп алуға. 10 билетов сейчас участвуют в розыгрыше. И следующая цифра у нас 9.
9 саны түсті. О, у нас есть выигрышная комбинация? Я бинго десек болады, себебі жеңімпаз анықталды. Жеңімпаздың билет нөмірін атап өтуге рұқсат етіңіздер. 7 6 5 6 9 4 3 1 8. 7 6 5 6 9 4 3 1 8 выигрышная комбинация, которая выигрывает антивирусную программу Доктор Веб. Құттықтаймыз. Ендеше, құрметті көрермендер, жалғастырсақ, үшінші болып ойнатылатын сыйлығымыз смартфон Huawei Mate 8. Так, и первая бірінші цифра. Бірінші сан. 7. 7 саны үсті. 7 санымен басталатын билеттер саны 1988. Жалғастырайық. Еще раз цифра 7. 7 саны үсті. 141 билеттің мүмкіндігі бар смартфон жеңіп алуға. Цифра 5. 5 саны. Есть такие комбинации. 7, 7, 5 санымен басталатын билеттер саны 11 екен. Цифра 6. 6 саны түсті. 2 билеттің біреуі жеңімпаз атануы мүмкін. Так, и еще раз цифра 5. 5 саны. Пока таких нет комбинаций. Следующее. Этот шарик пока откладываем. Цифра 7. 7 саны түсті. Я, жеңімпаз анықталды. Смартфонның иесінің билет нөмірі 7, 7, 5, 6, 7, 8, 6, 4, 5. 7, 7, 5, 6, 7, 8, 6, 4, 5. Это выигрышная комбинация, которая выиграет смартфон. Бәрекелді, құттықтаймыз. Ендеше келесі сыйлығымызда ойнауға бастайық. Ол үшін LG шаң сорғышын ойнататын боламыз. Бірінші сан. Достаем шарик. И цифра 7. 7 саны түсті. 1988 билет сатылыпты. Цифра 6. 6 саны түсті. 2286 билет сатылыпты осы күнге дейін. 9. 9 саны түсті. 36 билеттің мүмкіндігі бар шаң сорғыш жеңіп алуға. Есть такие. Так, цифры. Единица. 1 саны. Иә, 2 билет қазір ұтыс ойына қатысатын болады. LG ұсынған шаң сорғышты жеңіп алуға. Так, и цифра 6. 6 саны. Пока нет такой комбинации. Еще ищем. Бүгінші көре 6 саны жоқ болғандықтан оны шығарып тастауға тура келді. Цифра 5. 5 саны. Откладываем. Пока такой цифры нет. А мы напоминаем вам, что билеты стоят от 300 тенге до 3000 тенге. И приглашаем вас покупать билеты на универсиаду и участвовать в нашей лотерее и насладиться захватывающим спортивным действием. 4. 4 саны түсті. Жоқ, өкінші көрі 4 саны жоқ. Шолпан, мүмкін мен біреуін алып көрем? Давай, попробуй ты. Қазір, құрметті көрермендер, сіздің де мүмкіндігіңіз бар. 1 саны түсті. Пока нет. Давай попробую еще раз. Так, вред курин. Элжи сунган шанс урушта, кем жинг валадекин. Нуль санцту. Пока нет. Жок. Убираем. Мин холм жингль мадисим. Кузин жал постарели. Хорошо, давай продолжим. Следующее. У нас цифра 9. Толсана. Я, жингпаз, анахталджа. Элжи сунган шанс урушта, жингпазный билет номера. Мұқият болыңыздар. 7, 6, 9, 1, 9, 7, 0, 5, 8. 7, 6, 9, 1, 9, 7, 0, 5, 8. Наша выигрышная комбинация. Құттықтаймыз. Поздравляем. Ендеше, құрметті көрермендер, ойымызды ары қарай жалғастырамыз. Ендігі кезекте кір жуғыш машиналары ұтысқа қойылатын болады. Samsung компаниясы ұсынған. Отличный приз, очень полезный и нужный в хозяйстве. И первая цифра у нас 5. 5 саны түсті. Я 5 санмен басылатын 775 билет бүгінгі таңға дейін сатылыпты. Так, цифра 3. 3 саны. 5-3 деп басылатын 247 билет бар екен бүгінгі таңға дейін. Так, следующая цифра у нас. Цифра, наша любимая цифра, цифра 7. 7 саны. Я 5, 3, 7 деп басталатын 45 билет сатылыпты.
45 билетов с такой комбинацией. Мы продолжаем, мы ищем следующую цифру. У нас 5. 5 сана. Я 5, 3, 7, 5 сандармен басылатын 5 билет әзірге кір жұғыш машинасына үміткер. Следующая цифра 3. 3 саны түсті. Я жеңімпаз анықталды. Samsung ұсынған кір жұғыш машинасының жеңімпазының билет нөмірі 5, 3. 7, 5, 3, 0, 1, 3, 9. 5, 3, 7, 5, 3, 0, 1, 3, 9. Наша выигрышная комбинация. И наш билет выигрывает стиральную машину. Құттықтаймыз. Поздравляем. Ендеше жалғастырайық. Тағда кір жуғыш машинасы бүгінгі ойнымызды жалғастырады. Bosch компаниясы ұсынған кір жуғыш машинасын ойнатайық. Так. Алғашқы сан. Цифра 4. 4 саны. Иә, 4 санмен басталатын бүгінгі таңға дейін 545 билет сатылыпты. Құрметті көрермендер, сіздер билетті сатып ала отырып, біздің отандық спортшыларға қолдау көрсетіп, осындай құнды сыйлықтарды жеңіп алуыңызға мүмкіндік бар. Бір сөзбен айтқанда, бір оқпен екі қоянды атасыз. Так, следующую цифру достаю. Цифра 5. 5 саны түсті. Пока нет такой, мы ее откладываем. И перемешиваем наши цифры, достаем следующую. Так, цифра 4. 4 саны түсті. Жоқ, өкінішке орай, төрт саны жоқ. Мы естеріңізге сала кетеміз. Универсиада ойындарының билеттерінің ең басты сыйлығы ол Алматы әкімдігі ұсынған 2 бөлмелі пәтердің кілті. Цифра 9. 9 саны. Иә, 4, 9 деп басталатын 245 билет бүгінгі таңға дейін сатылыпты. Осылардың біреуі Bosch ұсынған кір жуғыш машинаның жеңімпазы атанады. Хорошо, теперь у нас цифра 8. 8 саны. 36 билет үміткер. Есть у нас такие комбинации. И двигаемся дальше. Хорошо перемешаем наши шарики. И достаем цифра 2. 2 саны түсті. Иә, әзірге 4, 9, 8, 2 деп басталатын билеттер саны 4 екен. Осы 4 билеттің біреуі кір жуғыш машинасына ие болады. Сейчас 4 билета. Цифра 6. 6 саны түсті. Жоқ, өкінішке орай 6 саны жоқ. Пока нет, выбираем. Интрига. Цифра 4. 4 саны түсті. Иә, жеңімпаз анықталды, құрметті көрермендер. Жеңімпаздың билет нөмірі 4, 9, 8, 2, 4, 3, 8, 6, 7. Bosch кір жуғыш машинасын жеңіп алған жеңімпазды шын жүректен құттықтаймыз. 4, 9, 8, 2, 4, 3, 8, 6, 7. Обладатель билета с такой выигрышной комбинацией получает приз – стиральную машину Bosch. Құрметті көрермендер, бүгінгі сыйлықтарымыз осы. Сегодня следующая у нас будет, следующий розыгрыш у нас будет 8 февраля по окончании универсиады. Приглашаем вас всех присоединиться к нашим болельщикам, поддержать нашу национальную студенческую сборную и насладиться впечатляющим зрелищем спортивных состязаний. Приглашаем вас всех покупать лотерейные, покупать билеты на зимнюю универсиаду. Иә, сондай-ақ сіздер билетті сатып ала отырып, келесі ойынға да қатыса аласыздар. Онда құнды сыйлықтар ойнатылатын болады. Атап айтсақ, смартфон, үй кинотеатры, цифрлы фотоаппарат, GoPro камералар мен және 2017 жылы өтетін Азия ойындарына 2 адамға арналған билет ойнатылады. А главный суперприз, который нас ожидает, это двухкомнатная квартира в Алматы. Бүгінгі осы, тағы да естеріңізге сала кетеміз, универсиада аяқталғаннан кейін біз сіздермен қайта қауышатын боламыз. Универсиада күнделігі осымен тәмам, алдағы универсиада күнделігіне қайта қауышқанша аман сау болыңыздар.